Catéchisme 14. Psaume 101. Prière du pauvre lorsqu'il était pris d'assédie et répandait sa supplication en présence du Seigneur. Seigneur, exauce ma prière, et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne détourne pas de moi ta face. Au jour où je suis dans l'affliction, incline vers moi ton oreille. Au jour où je vais t'invoquer, hâte-toi de m'exaucer. Car mes jours se sont dissipés comme la fumée, et mes os se sont consumés comme un bois sec. J'ai été battu comme l'herbe, et mon cœur s'est desséché, car j'ai oublié de manger mon pain. Par la clameur de mon gémissement, mes os ont collé à ma chair. Je suis devenu semblable au pélican du désert, comme le hibou des ruines. J'ai veillé, et je suis devenu comme un passereau solitaire sur un toit. Tout le jour mes ennemis m'outragent, et ceux qui me louaient font des alliances contre moi. Je mange de la cendre pour pain, et j'ai mêlé mes pleurs à ma boisson, en face de ton courroux et de ta colère, car tu m'as soulevé et renversé. Mes jours ont décliné comme une ombre, et moi je me suis desséché comme l'herbe. Mais toi, Seigneur, tu demeures pour les siècles, et ton souvenir d'âge en âge. Toi tu te lèveras et tu auras pitié de Sion, car il est temps de la prendre en pitié, car le moment est venu. Car tes serviteurs ont chéri les pierres de Sion, et de sa poussière ils ont pitié. Et les nations craindront ton nom, Seigneur, et tous les rois de la terre ta gloire. Car le Seigneur rebâtira Sion, et il sera vu dans sa gloire. Il a jeté les yeux sur la prière des humbles, et il n'a pas méprisé leurs supplications. Que celle-ci soit écrite pour une autre génération, et un peuple créé louera le Seigneur. Car il s'est penché de sa sainte hauteur. Du ciel le Seigneur a jeté les yeux sur la terre, pour entendre le gémissement des captifs, pour délivrer les fils des condamnés à mort, pour qu'on annonce dans Sion le nom du Seigneur et sa louange dans Jérusalem, lors de la réunion des peuples tous ensemble, et des rois pour le service du Seigneur. Il s'est distingué sur le chemin de sa puissance. Fais-moi connaître le petit nombre de mes jours. Ne m'emporte pas au milieu de mes jours. Tes années durent d'âge en âge. Au commencement, c'est toi, Seigneur, qui as fondé la terre, et les cieux sont l'œuvre de tes mains. Eux périront, mais toi tu demeures, et tous vieilliront comme en vêtements. Tu les rouleras comme en manteau, et ils seront changés. Mais toi tu es le même, et tes années ne s'évanouiront pas. Les fils de tes serviteurs se fixeront, et leur descendance prospérera pour les siècles. Psaume 102 de David. Bénis le Seigneur, ô mon âme, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis le Seigneur, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies, qui rachète ta vie de la corruption, qui te couronne de miséricorde et de compassion, qui comble de bien ton désir. Ta jeunesse comme pour l'aigle sera renouvelée. Le Seigneur fait miséricorde, il rend justice aux opprimés. Il a révélé ses voies à Moïse et ses volontés aux fils d'Israël. Le Seigneur est compatissant et miséricordieux, longanime et plein de miséricorde. Sa colère n'est pas éternelle, son ressentiment n'est pas pour toujours. Il n'agit pas envers nous selon nos iniquités. Il ne nous rend pas selon nos péchés. Car autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant le Seigneur a établi sa miséricorde sur ceux qui le craignent. Autant est loin l'Orient de l'Occident, autant il éloigne de nous nos iniquités. Comme un père a compassion de ses fils, le Seigneur a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes pétris, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Qu'un souffle passe sur lui, et il n'est plus. Jamais plus il ne connaîtra sa place. Mais la miséricorde du Seigneur pour ceux qui le craignent s'étend d'âge en âge, et sa justice sur les fils de leurs fils, sur ceux qui gardent son alliance, qui se souviennent de ses commandements, et les accomplissent. Le Seigneur a préparé son trône dans les cieux, son royaume domine sur toutes choses. Bénissez le Seigneur tous ses anges, forts et puissants, qui accomplissaient sa parole, attentifs au son de ses paroles.
Bénissez le Seigneur toutes ses puissances, serviteurs, qui accomplissez sa volonté. Bénissez le Seigneur toutes ses œuvres en tout lieu de sa domination. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Psaume 103 de David sur la création du monde. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Seigneur mon Dieu, tu t'es grandement magnifié. Tu t'es enveloppé de louanges et de splendeur. Tu t'es revêtu de lumière comme d'un manteau. Tu as déployé le ciel comme une tente. Sur les eaux, tu as bâti tes chambres hautes. Des nuées, tu t'es fait un char. Tu t'avances sur les ailes du vent. Tu fais de tes anges des esprits et de tes serviteurs une flamme de feu. Tu établis la terre sur ses fondements. Elle ne chancellera pas pour les siècles des siècles. L'abîme l'entourait comme d'un vêtement. Les eaux recouvraient les montagnes. À ta menace, elles prirent la fuite. À la voix de ton tonnerre, elles s'effrayèrent. Les montagnes s'élevèrent et les vallées se creusèrent à la place que tu leur avais désignée. Tu as posé une limite que les eaux ne franchiront pas. Elles ne reviendront plus couvrir la terre. Tu as fait jaillir les sources dans les vallées profondes. Les eaux s'écoulent entre les montagnes. Elles abreuvent toutes les bêtes des champs. Les onagres y étanchent leur soif. À leurs abords vont nicher les oiseaux du ciel. Au milieu des rochers, ils font entendre leur voix. De tes chambres hautes, tu abreuves les montagnes. La terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Tu fais pousser l'herbe pour le bétail, et les plantes pour le service de l'homme, pour qu'il tire le pain de la terre et le vin qui réjouit le cœur de l'homme, pour que l'huile fasse resplendir son visage, et que le pain fortifie le cœur de l'homme. Les arbres de la campagne sont rassasiés, les cèdres du Liban que tu as plantés. Là les passereaux font leur nid, la demeure de la cigogne les domine. Les montagnes élevées sont pour les chamois, les rochers servent de refuge aux lièvres. Tu as fait la lune pour marquer les temps, le soleil connaît l'heure de son coucher. Tu répands les ténèbres et la nuit vient. Alors les bêtes de la forêt se mettent en quête. Les lionceaux rugissent après leur proie et demandent à Dieu leur nourriture. Le soleil se lève, ils se rassemblent et vont à leur repère se coucher. L'homme sort pour son travail, pour son labeur jusqu'au soir. Que tes œuvres sont grandes, Seigneur, tu as tout créé avec sagesse. La terre est remplie de tes créatures. Voici la grande et vaste mer. Là vivent des reptiles sans nombre, des animaux petits et grands. Là voguent des navires et ce monstre marin que tu formas pour t'en rire. Tous attendent de toi que tu leur donnes la nourriture en temps voulu. Tu la leur donnes, ils la recueillent. Tu ouvres la main, tous sont comblés par ta bonté. Mais quand tu détournes ta face, le trouble les saisit. Quand tu retires leur esprit, ils disparaissent et retournent à leur poussière. Tu envoies ton esprit, ils sont créés, et tu renouvelles la face de la terre. Que la gloire du Seigneur demeure dans les siècles. Le Seigneur se réjouira dans ses œuvres. Il regarde vers la terre et elle tremble. Il touche les montagnes et elles fument. Je célébrerai le Seigneur toute ma vie. Je chanterai mon Dieu tant que je serai. Puissent mes paroles lui être agréables. Pour moi, je me réjouirai dans le Seigneur. Que les pécheurs disparaissent de la terre, ainsi que les impies, qu'ils n'en soient jamais plus. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Psaume 104. Alléluia. Confessez le Seigneur et invoquez son nom. Annoncez ses œuvres parmi les nations. Chantez-le et jouez-lui des psaumes, et racontez toutes ses merveilles. Glorifiez-vous dans son saint nom, que se réjouisse le cœur de ceux qui cherchent le Seigneur. Cherchez le Seigneur et il vous fortifiera. Cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des merveilles qu'il a faites, de ses prodiges et des jugements de sa bouche. Lignée d'Abraham son serviteur, enfant de Jacob ses élus. Il est le Seigneur notre Dieu. Ses jugements s'exercent sur toute la terre. Il se souviendra éternellement de son testament, de la parole qu'il a prononcée pour 1000 générations, de ce qu'il avait disposé en faveur d'Abraham et de son serment à Isaac. Il en a fait une loi pour Jacob et un testament éternel pour Israël, en disant « Je te donnerai la terre de Canaan, ce sera votre part d'héritage. » Ils étaient alors peu nombreux en petits groupes, étrangers dans le pays. Et il passait de nation en nation, et d'un royaume à un autre peuple. Il ne permit à personne de leur nuire, et il châtia des rois à cause d'eux.
Ne touchez pas à ceux qui ont reçu mon onction, et ne maltraitez pas mes prophètes. » Et il appela la famine sur le pays. Il brisa tout le soutien que procure le pain. Il envoya devant eux un homme. Joseph fut vendu comme esclave. On fixa ses pieds au sol par des chaînes. Le fer transperça son âme, jusqu'à ce que la parole de Dieu fût accomplie. La parole du Seigneur le soumit au feu. Le roi ordonna qu'on le relâche, le prince des peuples le mit en liberté. Il l'établit seigneur de sa maison et prince sur tous ses domaines, afin qu'il instruisît ses princes comme lui-même, et qu'il enseignât la sagesse à ses anciens. Alors Israël entra en Égypte, et Jacob séjourna dans la terre de Cam. Et Dieu multiplia grandement son peuple, et le rendit plus puissant que ses ennemis. Il changea leur cœur pour qu'ils prennent en haine son peuple, pour qu'ils agissent avec perfidie envers ses serviteurs. Il envoya Moïse son serviteur, Aaron qu'il avait choisi. Il en fit les messagers des signes qu'il accomplissait, et de ses prodiges dans la terre de Cam. Il envoya des ténèbres et fit l'obscurité, car il résistait à ses paroles. Il changea leurs eaux en sang, il fit périr leurs poissons. Leur terre produisit des grenouilles jusque dans les chambres des rois. Il dit, et des mouches survinrent, et des moustiques sur toute leur contrée. Il leur donna pour pluie de la grêle, en feu brûlant sur leur pays. Et il frappa leurs vignes, leurs figuiers, et il brisa tous les arbres de leur contrée. Il dit, et vint la sauterelle, et des criquets sans nombre. Et ils dévorèrent toute l'herbe de leur pays, et ils mangèrent tous les fruits de la terre. Et il frappa tous les premiers-nés dans leur pays, les prémices de tout leur labeur. Et il les fit sortir avec de l'argent et de l'or, et il n'y eut point de malade dans leur tribu. L'Égypte se réjouit de leur départ, car à cause d'eux, la terreur était tombée sur elle. Il déploya une nuée pour les protéger, et un feu pour les illuminer pendant la nuit. Ils demandèrent et il vint d'écailles, et il les rassasia du pain du ciel. Il fendit le rocher et des eaux jaillirent. Des fleuves se répandirent dans les lieux arides. Car il se souvint de sa parole sainte qu'il avait donnée à Abraham son serviteur. Et il fit sortir son peuple dans l'allégresse, et ses élus dans la joie. Il leur donna les terres des nations, et ils héritèrent du travail des peuples, afin qu'ils gardent ses décrets et qu'ils recherchent sa loi.